Hayi ke bethunani, nawuvuya ukuva uba kulo season 8 kaThando Nesithembu uMakhumalo noTata Mseleku bayathetha ngento yabo yokuba nomntana okanye yoba nabantwana. Siyayazi ke bethunani sonke uba into edibene noba nabantwana yinto esensitive kakhulu, so ndicela nakwi-comment section nibe mindful of that. Into yenzekayo ke ku-season 7 akho nto ibikhe yaphathwa malunga noMakhumalo uzamba nabantwana bakwenzeka ntoni. Sagqibela ke uMakhumalo noTata Mseleku ewe bethetha ngento ye-IVF, uyabona, but ke uTata Mseleku wabe esithi yena ungumntu wesintu and akakholelwa kwezo zinto. So abantu ke bamgxeka kakhulu ngaloo nto leyo, besithi uTata Mseleku lokhu makacingele uMakhumalo. Siyayazi ke uMakhumalo kwii-seasons ezingaphambili wakhe watsho wathi uba yonke into iyafeyila, into angasuke ayenze ke mhlambi kukuba mhlambi omnye woosista bakhe amthwalele umntwana wakhe, but xa sekufeyile yonke into then ke ngoku uTata Mseleku noMakhumalo siyababona beboniswa bethetha ngale nto. And then uMakhumalo ke ngoku unewari yoba ixesha liyahamba after age 35 or 6 caba ke andazi amaqanda aye ehle, so ii-chances zoba umntu akhulelwe ziba sezantsi. Naxa uza kwenza ke le IVF into yofrizwa kwamaqanda akho nayo ingathi inokwehla phakathi. So ke uMakhumalo uyabonakala kwalapha ebusweni uba uconcerned, and then uTata Mseleku ke uyatsho naye uba uyamxhasa uMakhumalo, kodwa ke ezinye izinto mhlawumbi angavumi kuba ecingela yena, kodwa ngenxa yoba uMakhumalo engumntu ozimiselayo kwaye omxhasayo, naye uyafuna uba naye abe nabantwana. Naye ke ngoku futhi uMakhumalo nomzi wakhe, so kuza kwenzeka ntoni kumzi wakhe xa se engekho? Ewe ke ukhona umpilo, but kaloku naye noba uyafuna umntana ongowakhe osuka kuye. So ke bethunani uTata Mseleku uye wabonakala engumntu ovumayo uba bangayizama i-IVF lena. Zindaba ezimandi kakhulu ke ezo, kodwa ke sizawubona xa sele idlala i-episode, I think ngu-episode 9. Into yenzekayo ke bethunani, the reason why ke sendithetha ngayo it's because i-clip lena seyifakiwe kuFacebook ikhona, so abantu bazayibona, abantu bazayifaka kooTikTok, abantu bazayifaka mhlawumbi nalapha kooYouTube. Not that ke shem ndiyaspoila izinto for nina, it's only because seyikhona apha ku-social media. But ke ndiyavuya shem ukuva uba uTata Mseleku ude wavuma, and then ke uMakhumalo siyamnqwenelela konke okuhle ngange yonke into ingahamba kakuhle bethunani. One can only imagine noba kunjani ungabi namntana ongowakho. Abantu abanabantwana banganga-understand fully uba kunjani, mhlawumbi bathi hayi wethu kutheni unga-adopthi omnye umntana, you know, but kaloku ufuna owakhe naye. Mhlawumbi ufuna ukhazithwalela umntana wakhe, okanye noba utholelwe ngomnye umntu abe eyazi uba ngowakhe nomyeni wakhe, uyayibona. So anyways, khanikhe nitsho ke nina ke uba nicinga ntoni ngezi ndaba, ngoba begxekwa kakhulu uTata Mseleku kode kwathiwa kuTikTok kwenye ividiyo endiyifakileyo malunga nalo mba, kwathiwa kutheni uthwele ngaye, kutheni angafuni uba abe nabantwana. Izinto ke ezibuhlungu guys esizithethayo. But anyways, uMamgobhozi uyabulela kakhulu ngokuthi nibukele le video. Ndanibona kwividiyo elandelayo. Bye.